Na stadionie przy ulicy Trauguta w Gdańsku rozegrany został turniej Lotos Junior Cup. W wielkim finale zmierzył się dwie drużyny z Gdańska, ale emocji, radości, wzruszeń mnóstwo było w każdym meczu. O trzecim miejscu decydowały pełne dramaturgii rzuty karne, w których zimną krew zachowali młodzi piłkarze z Nowego Dworu Gdańskiego. No niesamowite emocje do samego końca, niesamowita radość, szyliśmy bramkę w ostatnich sekundach meczu, potem dogrywka, kilka niewykorzystanych sytuacji, no i wreszcie karne, które przyniosły rozstrzygnięcie dla nas jak najbardziej korzystne, także niesamowita radość. Dużo się nauczymy, ale najważniejsza w naszym wieku jest na pewno zabawa, nie wynik. Bardzo mi się podoba, moim marzeniem jest być dobrym piłkarzem i grać w dobrych klubach piłkarskich. To była pierwsza edycja turnieju, który jest podsumowaniem dotychczasowej pracy przy projekcie Biało-Zielona Przyszłość z Lotosem. Robimy coś dobrego dla szerokiej grupy społecznej, bo tych dzieciaków bardzo dużo zaczyna grać w piłkę w takim zorganizowanym modelu. Z tego urodzą się wysokiej klasy zawodnicy tutaj z tego regionu i wzmocnią albo zasilą drużynę pierwszoligową Lechii, a ta będzie miała o wiele ciekawsze wyniki. Jestem przekonany, że za kilka lat, w granicach 5 lat, Lechia będzie, no, powiedziałbym, potęgą. Drużyny, które oglądałem, naprawdę pokazały kilka ciekawych akcji i widziałem naprawdę kilku fajnych chłopaków, których widzę w przyszłości naprawdę niezłych piłkarzy. Po turnieju rozdane zostały puchary i medale, a najbardziej uzdolnionym adeptom wręczone zostały stypendia. Się cieszymy, bo to jest zawsze jakiś dodatkowy zastrzyk, gdzie przeznaczymy to na, wiadomo, na buty przede wszystkim dla syna, jakieś getry, spodenki, bo to zawsze trzeba tego mieć naprawdę dużo. W nim jest radość grania w piłkę, radość meczu, radość konkurencji, radość walki o każdy metr na boisku. I to jest nasza przyszłość. Super sytuacja, żeby się wybić i grać w dobrych zespołach na świecie. Lechia, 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 do boju, do boju.